Kõige lihtsam on rododendroni peenralt rajada maa peale ja kõige lihtsam on seda teha turvapätsidest. Turvapätsid on selline hea kerge materjal ja need on kerge noaga töödelda ja pärast ajapikku nad sammalduvad ja muutuvad selliseks metsikuks ja selliseks väga naturaalseks. Et kui nüüd turvaprätsist hakata peenra äärist rajama, siis on väga tähtis eelnevalt see turvapäts korraks vees märjaks teha, kuiva sellist pätsi, ta näeb ka kole välja, on väga raske töödelda. Teeme kõigepealt pätsi uputame ära, teeme märjaks ja siis võtame köögist leiva noa ja sellega on juba väga kerge pätsi lõigata siis vastavalt siis kuidas vaja servat sirgeks või anda tale siis selline kuju nagu teile meelepärane on. Selleks, et kaks pätsi omavahel ilusti kokku sobiksid, lõikame siis pätside külgmised servad ilusti sirgeks, siia läheb teine päts vastu ja kui nüüd siis on see pätsi rida meil ära laotud, siis kindlasti lõikame ka pätsi esimese serva siit kergelt niimoodi tagasi. Kui me selle jätame tegemata, siis see esimene serv lihtsalt kuivab ära ja muutub näotuks. Kui nüüd sellist turba peenart rajama hakata, siis eelnevalt katame selle ala peenra vaibaga ja selle peale laotame siis pätsid, raudkivid või siis palginotid. Siis täidame selle ala haputurbaga ja haputurba hulka võime siis segada ka hästi jämedat männikoore poru. Ja tegelikult rododendronile piisab täiesti ühe pätsikihi paksusest kasvamiseks. Aga kui meil kujunduslikult tundub, et kuskil võiks olla see turba aed lihtsalt kõrgem, siis võime kasutada ka kaks pätsi üksteise otsa laduda. Ja selle ala kuju võime siis vaadata vastavalt, kuidas meil aias kujunduslikult paremini sobib. Kas sobib selline kandiliste joontega serv või hoopis selline looklev vastavalt siis teie valikule.